Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün mayısnıñ 28-i, salı künü biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Rusiye taqiqatçısı qırımtatar faali Edem Bekirovğa qabaatını tanıp, taqiqat tevqifhanesinde qaluv sıñırlav tedbiri yerine ev apsine ketmege teklif ete. Advokat İslâm Velilâyev bildirgenine köre, bu artıq böyle birinci teklif degil. Onıñ fikrince, böyle etip işğalciler Edem Bekirovdan ileride qırımtatar liderleriniñ adlarını sımarlağanlarınıñ adları kibi aytmasını talap etecekler. Siyasiy mabüs teklifini red etti. 58 yaşlı Edem Bekirov birinci gruppa saqatı, ayağı tızından aşağı taba kesip alındı. Şeker ve daa bir qaç diger ağır hastalığı bar. Keçken sene dekabrniñ on ekisinde Edem Bekirov qanunsız sürette işğal etilgen Qırımğa kirgen vaqtında Rusiyeniñ mahsus hızmetleri tarafından tutuldı. Qırımğa o, 78 yaşındaki anasını ve aqrabalarını ziyaret etmek içün yol tuta edi. O, silâ ve patlayıcı maddeler saqlap tutuvda ve alıp berüvde qabaatlanıla. Kreml idaresi astındaki mahkeme onıñ iyünniñ on ekisine qadar tevqifli qaldırdı. Ukraina Tışqı işler nazirligi Kremlden 24 ukrain deñizcisiniñ azat etilecek kün ve yerini aytmasını talap ete. Nazirlikniñ Avropa integratsiyası meseleleri naziri Yelena Zerkal bildirgenine köre, diplomatik notası endi Rusiyege yollanılğan. O qayd etti ki, Ukraina öz notasında Halqara deñiz uquqı mahkemesiniñ qararına esaslana. Halqara deñiz uquqı mahkemesi mayısnıñ 25-inde Gamburgda Rusiye zapt etken ukrainalı deñizcilerniñ davası baqılğan toplaşuvda Rusiyeni arbiy gemilerni acele azat etip, Ukraina kontroline qaytarmasına qarar berdi. Qarar iyünniñ 25-ine qadar kerçekleştirilmek kerek. Atışlar, deñiz nişanına ücüm, ava mudafaası idmanları. Ukraina arbiy deñizcileri Azaq deñizindeki talimlerde iştirak etti. Kremençuk ve Lubnı kiçik zırhlı katerleriniñ ekipajları idman etti. Bunıñ ile talimlerge deñiz ava brigadasınıñ Mi 14 helikopteri qoşuldı. Birleşken Küçleriniñ matbuat hızmeti qayd etti ki, böyle kibi talimler gemi ekipajlarına işlerini daa ziyade kelişip yapmağa ögrete ve arbiylerge er bir vaqiağa azır olmağa yardım ete. Ukrainada cemiyet polis zabitleri tayinlene. Ket-kete olar maale polisler yerine çalışacaq. Birinci 34-i endi işke kire. Olar Dnipro vilâyetiniñ 22 territorial cemiyetinde çalışacaqlar. Kıyivde Sofiya meydanında zabitlerge sertifikatlar ve iş maşnalarından anahtarlar berildi. Cemiyet polisleri yüzden ziyade namzetten saylanıldı. Olar eki aylıq kurslarda oqudı, polisler ziyade mustaqil olacaq ve cemiyet ealisiniñ ihtiyaclarına tez qarşılıq kösterecekler. Nevbetteki zabitler aluvı Kirovograd vilâyetinde keçirilecek. Leyha 28 million vatandaşımız yaşağan tahminen 30 biñ balaban olmağan şeerni qavrap olacaq. Cemiyet polis zabiti kimdir? Bu polis zabiti. Onıñ vazifesi tam özüniñ cemiyetniñ ihtiyaclarını al etecek. Eali içün irişimli, çünki daima adamlar yanında olacaq, yaşaycaq ve çalışacaq anda. Avtonom rejiminde çalışacaqmız, yanımızda daima silâ olacaq. Bizim birleşken territorial cemiyetimizde qayda ve ne oldı aqqında malümat planşetke kelecek. Daima anda bulunğanımız içün birde kelecekmiz. Bunıñ ile bizde ilâc dolapçığı, benzin pıçqısı, maşna alatı bar. Birinci yardım bile kösterip olamız. Bu Avropa parlamenti saylavları er kesniñ hatırasında yüksek kelme köstergiçinen qalacaq. Rey bermek içün bu sene saylavlarğa episi Avropa saylayıcılarınıñ yarısından ziyadesi keldi. Rey berüv neticeleri aqqında mühbirlerimizniñ levhasında. Dört kün içinde 210 milliondan ziyade saylayıcı rey berdi. Bu sene Avropa parlamenti saylavlarına beş yıl evelkisine baqqanda sekiz faizge ziyade kişi keldi. Talilcilerniñ fikrine köre, bütün bu Frenkistandaki narazılıqlar, Büyük Britaniyanıñ Avropa Birligini terk etmege niyeti ve ekologik faalleriniñ çıqışları neticesinde oldı. Adamlar Avropa parlamentine işanğan fırqalarını ketirmek istedi. You are asking me whether. Eger menden er kes tahmin etkeni kibi bugünde ğalip populistler oldımı dep sorasañız, elbette yoq aytarım. Tahminlerge baqmadan, ğalebeni Avropada çalışmaq, onıñ eyligi içün çalışacaq Avropa tarafdarları olğan fırqalar qazandı. Rey berüvniñ neticelerine köre, eñ çoq mandat avropalı küçlerde. Birinci yerde Avropa halq fırqası, 180 yer, Ekinci yerde Sotsialistler ve demokratlar alyansı, 145 mandat. Üçünci yerde Avropa liberalları ve demokratları alyansı, 109 yer. Avropalı küçler parlamentte yerleriniñ çoqusını almağan olsa, fırqalar öz temsilciligini arttırdı. Umumen olar 150 mandat qazandı. Skeptikler İtaliya, Frenkistan ve Büyük Britaniyada öz mandatlarını arttırdı. Non solo la Lega è il primo partito in Italia. Liga İtaliyada qazandı, daa Mari Le Pen Frenkistanda, Nigel Faraj Büyük Britaniyada. Bu, Avropa deñişkenini köstere. Talilcileriniñ malümatına köre, yañı parlament parçalanğan qarar qabul etilmesi içün İç bir küçüniñ çoqluğı yoq. Yaqın vaqıtta koalitsiya teşkil etilmek kerek, ondan soñ Avropa parlamentiniñ işi ne olacağı belli olacaq. Avstriya kantsleri vazifesini şimdiki kantsler muavini Hartvig Leger icra etecek. Bu vazifeni sentâbr ayında olacaq nevbetten tış saylavlarğa qadar yapacaq. Avstriya prezidenti Sebastian Kurtsnı vazifesinden boşattı, keçenlerde siyasiy qavğa sebebinden Parlament siyasetçige işançsızlıq votumını ilân etti. Bir qaç yerli neşir birden 2017 senesi İspaniya kurortında çıqarılğan videonı yayınlattı. Videoda o vaqıttaki Avstriya kantsleri Haynts Kristian Ştrahe bir bay rusiyeli qıznen bir şeyler muzakere etkeni körüne. Ştrahe qızğa devlet muqavelerge irişim bermege söz berdi. Qarşılıqlı olaraq qız onıñ fırqasına para bermek kerek edi. Video peyda olğan soñ Ştrahe birden istifağa ariza berdi. Kurts ise bu işke alâqası olamağanını isbatlamağa tırıştı. Amma çoq keçmeden Avstriya muhalefeti onıñ işten boşatılmasına irişti. Kıyivde ayvan qoraçalayıcıları Ukrainada kürk istisalınıñ yasaqlanılmasını talap etti. Mebüsler buña ait qanun leyhasını qabul etmesi içün bir çoq kişi parlament binası yanına keldi. Faqat vesiqanı kün tertibine kirsetilmesine reyler yetmedi. Ayvanlar qorçalayıcıları tarafından teklif etilgen qanun leyhası 2025 senesinden başlap Ukrainada kürk fermanlarınıñ tam yasağını közde tuta. Keçüv devri beş yıl, Avropanıñ 18 memleketinde endi kürk istisalından vazgeçildi. Aktsiya iştirakçileri aytqanına köre, yasaq işlegen memleketlerden istisal bu qanunnen daa yasaq etilmegen yerlerge avuştırıla. Saylamaq imkânımız yoq. Eger bugünde bu qanun leyhası qabul etilmese, tek bir yıl içinde istisal üç qat arttıracaq. Çünki Avropa kürk istisalıcılardan sımarışlar bar ve lobide üç qat artacaq ve fırsatlar da az olacaq. V othodah norok. Norkanıñ istisal qalımtılarında pek çoq fosfor ve azot bar, olarnı suvnı bulaştıra. Sıq-sıq qalımtılar yañlış yoq etile, bundan sebep suv kirlene. Avropa Birligi memleketlerinde yañı 100 ve 200 yevro banknotları çıqarıldı. Yañartılğan paralar daa ziyade qorçalanğan. Keñiligi deñişti, endiden soñ o, 50 yevro banknotası kibi olacaq. Avropa Birligi Merkeziy banknı qayd etkenine köre, bunıñ sayesinde yañı kupüralar vatandaşlarınıñ para keselerine yengilliknen sığacaq. Eski banknotalar şimdilik daa dolaşuvda olacaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.